Veistu, ég komið nóg að þessu. Drepum á strax. Ok, þeir eru að fara í stærstu blokkina. Já, lentu bara það líka. Ok. Þú erum bara inn með honum. Ok. Þú lentu bara það ekki reyndar. Hann er að reyna að kýla mig núna. Já. Ég er komin. Ok, náum hann. Ó. Kristó, ég er að kýla hann. Kristó, hann er byssu! Ái! Hann er auðvitað að hlaupa þig vina sinns. Jó, fara inn í þetta hús. Hann hlaupa nýtt. Byssu. Sjá hvað það hlaupur. Það er engi byssa. Það er engin byssa. Hann draf, hann draf fyrir sinn og ég er það. Oh my god. Oh my god, þetta var það besta. Mér sé.